ziphi ezazimenqe ziwokhu ububhanqa ke zisonde lapha zizo-analyzer. Hayi mna shem ndingulaa mntu mna kuthiwa ubhitha okanye utoxic, ndinazo zonke eza symptoms and andimindi. Umzekelo mna if ndandikufuna fonini awandivuma andizongashwabuli undirejectile fonini asizotshomi andizongatsho fonini uba asukavutheka ujonge ikhisi madolo bezimuncu kakade mos. Elaa xesha ikwayile fijoli ke lebini attractile kwesi simenqekazi ijani ithe jeb ezathanda thighs ithe nca yaqonda yo noba yo fire beef fonini ngumlilo wamatyotyombe eKapa. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Omnye mhlawumbi wandimisela nge-out yakhe uba hayi yena i-committed relationship bla bla bla. Fast forward ngondibana naye besithubeni enxaphe andizongabuzi fonini uba abo uthenge uzokwi-junk status abe hamba nenimbonkqane katamthura. Yazibona ezabharu zaseTranskei zithanda ufika eKapa zithatha amavrawusha. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Ayiseyiyo le wayengispidela ngayo umanyoko ngelaa xesha ndandimfuna. Yamxavatha yonela yamshiya nabantwana abayi-2 abafana nayo ngqo. Nalaa ntsula inxaphileyo inemileage kamasigandaganda. But ke wethu guys kusemhlabeni apha man yazi akho ntsula engazonxapha xa kufike ixesha layo. Andiko perfect mna kule ndawo ndihleli kuyo.